Txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, belli trekruti-d Kone Yusuf, d yiwen umyurar laṣel-is tmurt n Mali, trekruti-t-id, c'est un arrière gauche, trekruti-t-id, tanunsi-t-id ass-akini di la page Facebook-ines ɣef lewhi n 1:30 ass-akini, bien sûr, n wass n letnin, 9 cutamber 2024. Donc, tanunsi-t-id la JSK, ar tama-s yella uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, anda d-ssufɣen tteswira-yakini, nnan-d belli yungaji neɣ yestenya leɛqed useggas, plus aseggas nniḍen, en option, imahat bac, ma yufa iman-is, ma tufa la JSK iman-is yid-s diɣenni, donc ad yeqqim ad yernu aseggas nniḍen. Anwi d Yusef, anwi d Yusef, Yusef Kone? Ad t-id-nqeddem akkagi, une petite présentation, ilaq ad tt-id-nexdem, xas yeɛni la JSK ur tt-id-tqeddem ara, nekkni ad t-id-nqeddem, imi newwi-d les renseignements akini. Netta yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ilul deg wass 5 juillet 1995, c'est un arrière gauche. Ussan-agi iɛeddan, depuis le 1er juillet, yeqqim bla tarbaɛt, ur yettekka ara, il est sans club, akken qqaren, neɣ au chômage. Yella uqbel di terbaɛt n la Belgique, umi qqaren le RWD, yella dinna depuis le mois d'août 2023. Yurar deg waṭas n trebbuyaɛ, ladɣa di tmurt n Fransa, l'Olympique Lyonnais, Ajaccio, akked Troyes, akked Lille. Lille dinna i yebda amecwar-ines. Donc, voilà. Tura, bien sûr, ad nernu kan belli d amyurar aberrani i d-tewwi, wis xemsa i d-tewwi deg unebdu-yakini terbaɛt n la JSK, alors yefka-yas lqanun ad d-recruti kan xemsa, justement. D acu kan, donc, wid i d-recruti deg unebdu-yaki d Kanouté Sadio, Babacar Sarr, Walter Boualia, Djibril Ouattara. Rnu-yas, donc, Youssouf Koné, ça fait cinq. Mazal iruḥ Mamadou Traoré, dayen, yefsex leɛqed-is. Donc, winna yekkes uɣbel-is, mazal isem n Matouti, mazal ur yettwakkes ara complètement di la JSK, ur neẓri ara ma irésilier neɣ xaṭi, ur t-id-annonce ara la JSK, tannonce-d pour Traoré, mais Matouti mazal ur d-annonce ara, ur neẓri ara lḥala-s amek yettaya, xaṭer diɣen ilaq ad teẓrem belli pour le recrutement des joueurs étrangers, neɣ iberraniyen, kul tarbaɛt tesɛa lḥeqq ad d-recruter alamma d xemsa yemyuraren iberraniyen, pas plus. Yernu ilaq ad tessersu une caution d'une année de salaire di la FAF. Xeẓrut, c'est tout un budget ara sersen au niveau de la FAF, tirebbuyaɛ akk, mačči ḥaca la JSK. Donc, voilà, plus llant d'autres conditions i d-tessufeɣ la FAF aseggas-akini, i le bureau fédéral yeḍran melmi kan. Donc, voilà les conditions. Est-ce qu'il va être engagé? Amek, wiyiḍ nniḍen diɣenni. Donc, tesɛa, akka nniɣ tura, tesɛa xemsa imyuraren engagés deg unebdu-yakini. Rnu-yas, mazal tamsalt n Matouti ur tt-nwala ara s wudem unṣib di la page n JSK, belli yefsex leɛqed-is, neɣ amek, neɣ tprêti-t i ḥedd trebbuyaɛ nniḍen, amek ur neẓri ara, pour le moment ur d-iban ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-akini kan, déjà di tṣebḥit, amek i s-qqaren, aɣmis Compétition yewwi-d awal akkagi ɣef umyurar-akini. Nnan-d belli yettheggi bac ad t-id-awin, ad yurar dakini di la JSK, ad yestenyi. Tura akkagi, donc, c'est officiel. Voilà d acu ara d-nini. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ d acu i d-nnan justement di compétition, ha-t-a amek i t-id-wwin di ṣṣbeḥ-akini, il a déjà signé un contrat électronique. Koné sera présenté aujourd'hui. Akkagi d-yedda di ṣṣbeḥ-akini, nettheggi kan ad awen-id-nqeddem justement la revue de presse, ami d-yeffeɣ lexbar-akini. Donc, Youssouf Koné, dayen, atan di la JSK. Rnu-yas, imahat, ad d-nawi tameddit-akini ad d-tili temlilit gar la JSK akked la JS El Biar ɣef 4 tmeddit. Donc, ɛla ḥsab compétition, c'est un véritable test pour les jaunes et verts. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D acu ad uraren di le terrain-nni annexe n unnar ameqqran Ḥusin Ayt Ḥmed. Bien sûr, la JSK ilaq ad terbeḥ, mulac diɣenni terwi. Voilà d acu ad d-nini. Ula d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i yerzan ɣer dihina, ɣer Monrovia, ad turar timlilit tis snat n les éliminatoires la CAN 2025. Ula d nettat, ɛla ḥsab ayen d-qqaren isallen i d-iffɣen belli imahat ad sɛun aɣbel, ay xaṭer le milieu, aṭas i yemyuraren, wa yeblisi, wa ad iɣib, donc ça va être un problème. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini di tewriqt-agi bedma i d-newwi. Ad wen-iniɣ ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen, ad d-nuɣal ɣur-s, u ad d-nawi d acu i yellan. Qqimet-d yid-neɣ, Kabylie News Télévision, abonnez-vous, xedmut j'aime, partagez-t, ma tebɣam ad tɛiwnem leqdic-agi nxeddem akka, ma iɛǧeb-awen diɣenni, ma ur wen-yeɛǧib ara, xedmut-as je n'aime pas. C'est normal, c'est tout à fait normal, mais ma iɛǧeb-awen, il faut ad txedmem j'aime, voilà. J'aime d afus-nni tettwalim, llan kra ur ssinen ara, ɛla kulli ḥal, j'aime d afus-nni ad twalim akka afus, ad txedmem akka j'aime. Ad tekkim ar dinna j'aime. Voilà. Umbeɛd winna d acu i lmeɛna-s winna? Gedma qwan j'aime, gedma, imi ara nxedem kac ḥaǧa, leqdic-nneɣ, YouTube ad t-in-tessignali, ad wen-t-in-tessignali, ad wen-inin azlewt, ruḥet ad twalim, atan Kabylie News Télévision tessufeɣ-d une nouvelle vidéo, ma tebɣam ad tt-twalim, atan le titre-ines, et cetera, et cetera. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.